D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc@pt.lu. An eiser Sendung gesitt der eng ganz Rëtsch Veranstaltungen, déi an deene leschte Woche gefuer gi sinn. Ufänke mer awer mat enger flotter Saarland-Pfalz-Rallye, dat ass ee Laf zur däitscher Rallyemeeschterschaft, wou Start an Zil zu Sankt Wendel waren. Vum 20. Bis den 21. August ass d'Saarland-Pfalz-Rallye gefuer ginn. 57 Equipagen hate sech ageschriwwen. Freides si 4 Specialle gefuer ginn a samsdes 8, wat 112 Kilometer géint de Chrono ausgemaach huet. Éischten Auto um Parcours, de Citroën C3, gesteiert vum Marianne Griebe. De Lokalmatador setzt sech un d'Spëtzt an huet nom éischten Dag 3,9 Sekonnen Avance op den Zweeten. Mat der Startnummer 2 geet op d'Rees den Dominique Dinkel mam Fiesta, Véierten nom Freidegowend. Big Attack fir de Julius Tannert mam Skoda. Hien ass de Fënneften no 4 Etappen. Fir Samsdes huet hien sech awer virgeholl, bis op de Podium no vir ze fueren. An hei ass den Zweetplazéierten, de Christian Riedemann an d'Lara Van Est. Si fuere mat engem VW Polo R5. Hire Réckstand op den Éischten, 3,9 Sekonnen. Als Siwente war klasséiert nom éischten Dag de Philippe Geipel mam Skoda. Mee an der éischter Etapp um Samsdemoie rappt hie sech e Rad ewech um Auto an huet missten opginn. Mir kommen un den zweeten Dag Rallye. Éischt Special vum Samsdeg ass d'WP Sankt Wendel Bosenberg mat 8,07 Kilometer. De Marian Griebel bleift un der Spëtzt, mee d'Beschtzäit fiert de Christian Riedemann mam Polo. De Christian kann och no der siwenter Special d'Spëtzt vum Rallye kuerz iwwerhuelen, mee an der WP8 schéit de Marian mat enger Beschtzäit zeréck an ass nees Leader virun de 4 leschten Etappen. Den Dominic Dinkel mam Fiesta läit op der drëtter Positioun no 8 Speciallen, säi Réckstand op den éischten awer nëmmen 12,7 Sekonnen. Dem Julius Tannert säi Retard op den éischten 17,9 Sekonnen. Zur Zäit läit hien op der véierter Gesamtplaz. Den Albert von Thurn und Taxis huet zwar eng oder déi aner Plaz verluer, mee hien huet am grousse Ganzen iwwerzeegt duerch eng konstant Big Attack. Zur Zäit ass hien de Fënneften. An hei am Bild den Timo Bernhard, Siwenten mam VW Polo. An et geet an Endspurt vun der ADAC Saarland-Pfalz Rallye 2021. No enker 4 Specialle stounge mëttes um Programm. Déi allerlescht war d'Power Stage. Déi historesch Wäertung gewënnt de Walter Gromöller mam Opel Ascona 400. Den Opel-Fuerer kënnt op déi 16. Positioun am General. Zweeten am Historique gëtt den Andreas Daems mam Porsche, Zwanzten am General. An den 22. an Drëtten an der historescher Wäertung gëtt de Saarlänner Thomas Schulz mam Ford Escort RS 1800 MK2. Am Bild nees e Saarlänner, den Timo Schultz mam Ford Fiesta Rallye 4. Hie gëtt den Zweeten an der Zweeradwäertung an Zwieleften am Classement général. Eeleften a schnellste mat nëmmen Mir kommen dann un d'Endergebnis. De Rallye Zerf hat hien Enn Juli gewonnen. Hei gëtt den Timo Bernhard den Aachte mam VW Polo GTI R5. Der weiß, wie er kämpft, wie er sich optimiert von Prüfung zu Prüfung. Op der sechster Plaz fanne mer de Carsten Moe, dee scho laang an der däitscher Rallye-Meeschterschaft derbäi ass. Hie war um Start mat engem Skoda Fabia. An hei am Bild den Albert van Thurn und Taxis, fënneften am General mam Skoda. A knapp huet de Podium verpasst de Julius Tannert, schlussendlech Véierten am General. Säi Réckstand op den Éischten sinn awer nëmmen 29 Sekonnen no dien 12 WPen. De Podium da vun dëser Rallye, Drëtten gëtt den Dominique Dinkel mam Ford Fiesta. Zweeten de Christian Riedemann mam VW Polo. Fahren wird, weil es einfach die Power Stage Punkte dort noch mal gibt. Da haben wir jetzt noch drei mitgenommen. Ja, wunderschöne Fotos hier. An zwou Sekonnen nëmme méi schnell war de Marian Griebel mam Citroën C3 Rallye 2, deen de Rallye 2021 gewënnt. Alexander Rath und Marian Griebel. Genau Richtung A-Seile passt das. Applaus. Wunderschönes Finish für Marian Griebel und Alexander Rath. Erleben auch mit euren Pokalen gerne mal die Pokale in die Höhe recken. Das sieht dann vielleicht nicht ganz Unfassbar intensiver und enger Fight mit Christian Wedemann, der will keine. Zu Orgy an der Belsch gouf Enn August de Rallye Sprint Mickey organiséiert. Am Bild d'Gewënnerin Melissa De Baccara mam Skoda Fabia. Vill ze gesinn gouf et op dësem Dag net. 3 Duerchgäng ware geplangt, zwee sinn der nëmme gefuer ginn an d'Starterfeld war och net den Highlight vum Joer. Bedeitend attraktiver wéi de Rallye-Sprint Micky huet sech déi national Epreuve an de Vogese presentéiert, de Rallye des Vallées et Monts Vosgiens. Mat der Startnummer eent geet op d'Streck den Eric Moffré mam Skoda Fabia. Ebenfalls ganz schnell ënnerwee an Ambitiounen op de Gesamtsig, de Mathieu Hocco, ebenfalls mat engem Skoda Fabia a mat der Startnummer 3 den Anthony Mougin a wie sollt anescht sinn, och mat engem Fabia. Insgesamt 9 Speciallen sinn dëse Samsdeg géint de Chrono gefuer ginn. Gewonnen huet den Eric Mauffret mam Skoda. Zweete gëtt den Anthony Mougin. An Drëtten de Mathieu Hocquot. Véierten dann de Cyril Traglia mam DS 3 a Fënneften den éischten zweeradgedriwwenen Auto, de Franck Ravier mam Peugeot 208 R2. De Rallye de la Semois ass op engem änleche Parcours gefuer ginn wéi de South Belgium Rally Enn Juni. E Laf vun der belscher Rallye-Meeschterschaft. Am Bild mat der Startnummer 1 de Jean-Yves Lejeune mam Skoda Fabia WRC. Den Eric Cunard mam Fabia Wunnt quasi um Parcours a kennt all Eck auswenneg. Et huet awer bis déi drëtt WP gedauert, ier hie konnt d'Féierung vum Rallye iwwerhuelen. Virdrun war de Leader de Christophe Verstenne mam Fiesta. Mee an der fënnefter WP huet de Christophe missten opginn, wëll de Kühler vum Ford beschiedegt war. 12 Specialle sinn op dësem fënnefte September gefuer ginn. Wat 149 Kilometer géint de Chrono ausgemaach huet. Hei hutt der grad gesinn d'Sortie vum Christian Guillemin, dee bis zum Schluss ëm déi véierte Plaz am General kämpfe wollt. De Laurent Mottet mam Porsche T3 hat sech op der fënnefter Plaz etabléiert, mee an der WP 11 huet d'Kupplung gestreikt an un e Weiderfuere war net ze denken. De General vum Rallye de la Semois 2021, éischten Eric Cunin op Skoda Fabia R5, virum Jean-Yves Lejeune mat engem Fabia WRC. Déi drëtte Positioun geet un de Jean-Philippe Radoux mam Lenzer, säi Retard op den éischte bal zwou Minutten. Dann ass op der véierter Plaz de Mathias Boon mam Subaru a fënnefte gëtt den Dimitri Pirro mam DS3, deen och éischt zweeradgedriwwenen Auto ass. Och um Start war de Patrick Frank an de Kit Foxes mam Lenzer. Si ginn déi 17. am General. De Patrick war awer net ganz zefridde mam Resultat a sicht op de Feeler beim Pilot oder bei der Maschinn no. Ausgefall sinn de Max Schiltz an d'Patricia Wanderscheid, déi eng kleng Sortie mam Clio haten. De Rallye de Lorraine gouf 2021 zu Saint-Dié an de Vogese gestart. De Quentin Giordano mam Polo kritt an der éischter WP e Platten, verléiert schonn iwwer 30 Sekonnen. Schlussendlech gëtt hien no zwou Speciallen op. De Wee war also fräi fir de William Wagner, dee mam C3 d'Epreuve kloer gewënnt. Ebenfalls op engem C3 Den zweetplazéierte Jean-Renaud Marschall. Säi Retard op de Gewënner sinn awer bal 3 Minutten. An op der drëtter Plaz ass de Veteran Alain Vauthier mam Fiesta WRC. De Rallye de Lorraine huet dëst Joer och fir d'Lëtzebuerger Rallyemeeschterschaft gezielt. De Mike Souvené huet sech do awer net ageschriwwen, fiert de Rallye just aus Spaass a gëtt den Zwieleften am General. Eng Zäit war de Steve Fernandes Drëtten am General, mee op den allerleschte Kilometere kritt hien e Platten. D'Suspensioun vum Skoda ass futti gefuer an den Equipage huet d'Arrivée zu Saint-Dié net gesinn. Zur Zäit ass de Steve den eenzege Pilot, dee sech fir d'Lëtzebuerger Rallyemeeschterschaft interesséiert a féiert déi dann och no engem gudde Resultat um Rallye de la Plaine uganks August un. D'Biergcourse vun Saint-Cécile an der Belsch war déi lescht aus dem Lëtzebuerger Championnat. Gewonnen huet d'Epreuve vum 19 September de Jacky Gourdet. Éischten Auto, de Loïc Cordier, Eeleften mam Porsche. Séiertste Lëtzebuerger war dës Kéier de Canio Marchioni, Siwent am General mam Norma. De Canio ass och Lëtzebuerger Meeschter bei de Voitures de compétition. Staark gefuer ass d'Sandra Becker mam Clio, éischt bei de Lëtzebuerger Autoen. An d'Sandra kënnt op déi 24. Positioun am General. D'Miss gëtt och Lëtzebuerger Champion bei den Toureween. Am Wanter fuere mir ëmmer e Carrera Slot Championnat. D'Rookie-Wäertung konnt den David fir sech entscheeden. Als Präis konnt hien puer Tier mam Marc Zenners um Circuit zu Colmar-Bierg fueren an engem Porsche GT3 RS. Den David, deen näischt mat Courssen bis elo a schnellen Autoen ze dinn hat, war impressionéiert. Hei e puer Opnamen. Oh, ganz cool, brutal, brutal schnell, beandrockend, sot ech och grad zum Marc, virun allem beim Bremsen. Also beschleunegen ass natierlech genau sou beandrockend, awer ech fannen d'Bremsen, do mierks de d'Kräften am meeschten. Mir huet et ganz gutt gefall, décke Merci Pascal, super. An déi leschte Veranstaltung, dat ass de Motocross vu Bertry. Et ass schonn eng ganz Zäitchen hier, dass mer fir iech hei Motocross haten, dofir genéisst déi spektakulär Opnamen an ech soen alt schonn Äddi, bis deemnächst bei der nächster Emissioun um Dock. travers. D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc at pt.lu.